Järgmisena on mul suur au paluda siia mikrofoni juurde mitmekordne endine sotsiaalminister, tänane Euroopa Parlamendi saadik, sotsiaalkindlustuse süsteemi rajamise aluspanijaid, Siiri Oviir. Многократного министра социальных дел, бывшего депутата Риги Когу, нынешнего депутата Европейского парламента, а также человека, который стоял в основах системы социального обеспечения. Tere kõigile, tallinlased ja eestlased! Ilusat kevadpäeva! Tulles siia tribüünile, mõtlesin ma, kas ma olen kunagi varem 1. mai olnud tribüünil. Ei ole. Ja mul on kahju, et nüüd 20 aastat peale Eesti iseseisvumist pean ma siin seisma teie ees, kelle nägudel on rohkem muret, rohkem vaeva kui rõõmu kevade saabumisest. Kui me läheme valimistele, mida me siis teeme? Me valime inimesed, kes annavad tõotuse, annavad lubaduse meie elu viia edasi. Teha elu paremaks homme, kui ta on täna või oli eile. Me tahame, et valitud meiega räägiksid. Räägiksid sellest, mida nad teevad, kuidas nad teevad ja millal nad teevad. Hilja aegu võttis Riigikogu koalitsioonipoliitikute häältega vastu seaduse pensioni ja tõstmisest. Lasteaia lapsed ütleksid selle kohta hopsti ja vastu võetud. Räägitud on ainult masu mõjudest. Raha ei ole, iga tuleb tõsta. Kui valitsus midagi ei tee, kui valitsuse juht midagi ei tee, siis raha ei saa olema ka homme. Kas tõstame veel kord pensioni iga? Euroopas jah, on riike, kus pensioniga on 65, isegi ühes riigis 67. Kuid kui me vaatame nende sotsiaalkindlustussüsteemi ja seda, millal tegelikult selle riigi inimesed lähevad pensionile, siis on see 5 aastat varem. Keskmine pensionile minek Euroopa Liidus on 61,2 aastat. Kuidas on võimalik nii vara minna? Meie ju ei lähe. Muidugi ei lähe. Meie pension, tema määr on nii väike, et me oleme väga huvitatud tegema tööd, et tagada omale mingi niigi elatustase, mis oleks võrreldav sellega, kui me saab olema varsti teie rahakotis, kui me eurole üle läheme. Tänase Euroopa keskmine pension on 1100 eurot. Ja on ka riike, ja mitte 1, 2 ega 3, vaid rohkem, kus keskmine pension on 2000 eurot. Pensioni iga võib ju tõsta. Ja kuna meie demograafiline situatsioon ei ole sugugi parem kui teistes Euroopa riikides, siis võime me ju selle otsuse langetada, jõudmaks neile vanuses järgi. Kuid ainult vanaduspensioni iga tõstes ja pensionisüsteemi kui tervikult läbi vaatamata ei anna see efekti. Ja juu see oli ka põhjuseks, miks valitsuse liikmed, miks koalitsioonipoliitikud meile sellest ei rääkinud. Sest neil ei ole analüüsi, neil ei ole arvutusi, palju see tegelikult siis pensionifondi raha juurde annab. Me ei ole üle vaadanud väljateenitud aastate pensione, ei ole teinud tänapäevast euroopalikku 21. sajandile väärilist tööpensionisüsteemi ja nii maksamegi ühest pensionifondist välja selle 20%-lise sotsiaalmaksu hulgast kui pensionit. Meil ei ole tööõnnetuse tööpindustuspensioni, mis on kõikides teistes 27. Euroopa Liidu liikmesriigis. Ja ma arvan, et me teiega oleksime nõus, kui need oleks tehtud, meie maksusüsteem oleks üle vaadatud, meiega oleks arutletud ja me oleksime tõesti kindlad, et pensioniea tõstmine annab meile paremad võimalused äraelamiseks ka pensionieas. Täna seda veendumust meil ei ole. Täna oleme me kogunenud siia selleks,
et sellise teguviisi vastu avaldada meelt. Poliitikutel peab olema empaatiavõimet. Nad peavad nägema rahva muresid. Nad peavad aru saama rahva soovidest ja selleks me nad ju valime, et nad meie eluparemuse poole viivad. Me ei vali surnuaia vahte, kes oma hoolealustega kõnelema ei pea. Eestis hakkab pead tõstma ühiskonna kokku hoidmise, ühiskonna hääle tegemise liin. Ja see on muidugi väga hea. Me ei saa lasta endast aastate vältel üle rullida, kasutada teerullitaktikat nii parlamendis kui ka üle maakondade, üle nendes elavate inimeste. Kui meie ise enda eest ei seisa, siis kes meie eest seisab? Keskerakond on alati olnud rahvaga. On esitanud ettepanekuid.